Dia ngapain gereja siang aja karena tapi imam sampai pakai setahu ke sini gereja kalian gereja suku ya
dari sisi mana dia mengerti bahasa kita. Tutup Mungkin laptop. bahasa dia sendiri dia nggak ngerti juga. Watches Emang nggak boleh gitu. Karena nggak gereja pikirnya kan. aku mending nggak gereja. Kamu yang ke gereja Torah kamu ngapain coba? Mereka pakai ibadah, tidaknya kan perkara masuk. Khotbahnya ya terlalu keren kamar. Tidaknya cuma tahu niatnya diri dia. Ambil niatnya aja ya. Iya, betul. Kalau nasi semua konsumsi kan. Makannya bener-bener Man, fan AC-nya aja tuh kurangin level AC-nya, bukan suhunya ya, level fan-nya. jangan kencang. Full jangan full speed. Ya iya. Yang mana ada? Ini nih. Injek mana? Jelas kan? Stop dia ya. Dalam itu ada sebuah yang mengenai itu ayat 1.
dito di pagbabagian. Naging mapalang doho tanong. Amin. Así mapalang ali jago. Ay tardo doa maras doho aku doho dari alay yang baru. Tuho doa maka urusan. Ali jago. Oro de bata. Madu tangan do akar pasoyaki. Sebelum bermain syaitan kami. Doho siang akan nama rotongnya. Ali jago. Saya nampak ay bodo namju saya baru mau merdiri hati Tuhan. Haleluya. Para sibukan sumunod na magtutuloyate mahani tuho siya nasa rohanan alaliya ko anak nasasabi tuhamate humokopan asumamako na posea jilana alay asa anguluan nasa leleng dinasida tatamahani alay di bagasan anak Tuhan Yesus Kristus nagabihabadiao doho hati gora bihani sesi sama tusanani salubu ala diberiya nasu dengkan na ileo nai kumoko sai paelen mapingkon tutanyang jada asima bihani makikihiti alam Tuhan Yesus Kristus Tuhan nani. Amin. Tapi jika kita sudah dari nomor 20 ayat 1 sampai 20. Ingot tamuma pabaliahon arimini. Dino marima ulahamu nasa silonu. Alai ambu ari paputuboni. Ari padadan ni Jehovah debatambui. Dan jari homa mula angko disadari. Manang anakmu pe, manang gurun, manang nakosom lahi-lahi, manang nakosom guru-guru. Rodi pinaham, rodi pangisini hutani harak pe. Na mangibati utama. Ai na onmari di toppa de bata langit do tano do lau do nasa isina. Gumi maradia do ibana diari pakitu koni. Di bahenito ubahenna di pasu-pasu de bata Jehovah ari pada dia dan jala di parabaya. Dia do makatani ordo. Ikon di hari-hari rohata de bata, jala ikon tolong rohata di bana, asa unak tois rohata, biasa nasihat hata di bata. Ikon badia rohata di bata di rohata, jali korengas rohata, tumamino doho mangkuruho. Di masahana
atau Rahman Ibu Mahita siap Tuhan di bata lau maulahu pati ini. Makanya kita siap pilih nomor orang Rasul Al-Qusada ayat 1 ayat 2. Ali Tuhan bata amanan pada guru nasuh para siroha midahani naro rohani tujulum maroki dosanani nabi jika kasan hacahatul dohani sial dan dokka osiau jika kasan dohani hian saluhu dohani manipi sianaka dalam masa gudang do pangalasion nami di patiku ingok mahami ali Tuhan alani jenggan di basam doho asini rohani saya baik akar dosa di hapuson nami doho pangalasion nami saya hobar tuasi rohani doho di basam alani warna ali Tuhan Bambati di dosa. Amin. Terima pada kami Somono dohatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka panalosi somono. Jala somono manoro akka dosa. Sehingga kumang ai halo siban mako. Hasangapun mati debata nasi kijang. Dan debata sudah menjadi nomor 524. Jadi saya
di buku Pengalaman. Di mana tersurat di Yohanes di pusat ayat 1-2 ayat 1-5. Dumi orang nyari diberi halak naro tu peste dan Roma Yesus tu Yerusalem. Dumi dapat Yesus mahal di saya, iman dihukumi obat punata surat. Selama sahatna, mertua mengatakan itu manginum hata di bata jalan nau biasa. Mereka kita siap pilih nomor 257 ayat 2 ditambah ayat 6. Tema kor na posulu.
Marema ko kuwanina marvelous.
Wow. Titik Indonesia di Usahayo 1 April 2020. Nomor 2 kita scenario Ima Minggu Palma Manang Marmari topik jarita Lekor Hamuma Hahormaton Tudebara kedua Ruas Napida Mamuka Ibu 1 April 2025 keluarga Amang Sandro Tapukul Inang Yuli Yolanda Utaju berupa usia di sektor pendidikan registrasi KK 02 Gitu 4 dan pasti kuliah HPP Balikpapan Baru ala pindah kuliah nasida tu HPP Cengkareng Resort Cengkareng Distrik Walu DKI Jakarta Raya
Saiga beruas nama bulu nasida di Huria nani dapat tenang. Paturun juga A di akhir siang 2025 Numa Mahmudul Opung Rabu Budak-budak Nakarasni keluarga aman Bartolomeus dia mengatur menulang inang kemian sektor Nasaret registrasi KK 0104 usia 50 tahun pemakaman Numa di hari Sabtu 10 April 2025 di negeri nama Hutan Tolak di hari Kamis 10 April 2025 Numa Mahmudul Opung Rahasia Subarani Natorasmi keluarga aman Patamudi Simabora Inang Prokerina Pulau Sibarani sektor Garuda registrasi KK 0225 tutup usia 60 tahun pemakaman Numa dilakukan di Sabtu 10 April 2025 di Kota Baru Pontianak. Katanya kuma sudah keluarga nani tinggal asa diaturi jalan diperlui harta obat amplop dana opsional di akhir sanario Sabtu April 2 minggu April 2025 di permingguan maupun 2 area di pasar pemilihan Paku amplop dana itu operasional di Puriasa 5 proses dan bidang sektor maupun kami sanario Sabtu April 2025 A kepada Aman Herman Sudianto Nainggolan Inang Ripka Ratnasari Produksi Dalam siang sektor Yerusalem Nunga pindah itu sektor Nazaret kepada Aman Pedri Yohanes itu orang Inang Dormasti Bojo siang sektor Nazaret Nunga pindah itu sektor Bethesda. Jadi kepada Aman Polsa Nainggolan Inang Hendy Diana Cimpang siang sektor Bethesda Nunga pindah itu sektor Yerusalem. Jadi kepada Aman Sore Manto Sarari Inang Domina Israel siang sektor Bethesda Nunga pindah itu sektor Nazaret. Ini adalah sektor asal alamat terbaru untuk admin Hurianda. Orang mutasi pimpinan jemaat Tanur Pendeta Sendi Putahaya di minggu sanario 1 April 2025 belum berkata HBP hadir di Bapak siang HBP hadir nani ulu Amang Pendeta Resort HBP Balikpapan baru itu pertanyaan pasien sada pasien kedua A di awal 1 April 2025 di ibadah pasien sada mana di gereja masuk ke satu siapa beda di akhir Kamis 1 April 2025 di Papua ibadah pasien dua maringanan di gereja masuk ke satu siapa beda dengan harga asa mendoktisa buku patut di pertanyaan pasien ini. Lalu
ibadah doa perjamuan kudus. Di awal 1 pada ibadah paringokan hari mati di Tuhan Yesus pada Jumat Agung masuk kosong siapa kosong kita ibadah pada dan diakonia sosial diberikan simpul ibadah lawan di lawan nabadia tusude kita nama tidak hapus siapa asa mandori ulang nabadia ini siapa ulang di alam sebelum pada ibadah masuk satu kosong kita imalah nigo hama mati ni Tuhan Yesus di halau pinasilangi pinagi itu sudah mereka asal mandorisa 10 repet renal di saat minggu 1/1/2025 di bawah seksi remaja mana di komplek gede angka si penumpang direkreti imam sebelum tahun 2025 turun seluruh kita di pertemuan jalan sari binaan itu sudah asal mandorisa 1 siang April 2025 iman peningkatan kerohanian remaja jadi minggu 2025 iman mengawali buah itu satu saudara ibadah perayaan Paskah di akhir minggu 20 April 2025 pada ibadah masuk kosong kita mainan di lapangan hukum api unggul pindah sudah kita asal mandorisa simpul buat dari pasca tuh yang kondisi ekonomi di kita pindah sudah ada ekonomi di kita asal tidak pernah mengerti pulang di pasca atau justru di April 2025 masuk seperti ibadah Paskah dari Kementerian Agama di saat 20 April 2025 pinatukan Kementerian Agama sabtu pasangan selama nama Sabtu April 1 usia April 2025 hanya diberikan air kita akan menopang ibadah Kristus Yesus
asal mengenalkan kita ayat dari dipaturi debata dia asal tapalani dan siat Efesus 2 ayat 10 sapra bagi dia pindah bibir apa yang orang mulia orang panitia berkelunan rahasia kerapian bersebab siapa yang dapat dilakukan di pembangunan agar sektor mana lebih semakin tinggi dan juga di pasangan kita saling Mari kita Tuhan.
Rumah Pilyata Manegek 2 ayat 1 sampai 7.
di bata kami, naik kembali kata kami di bagas jodoh di partikian. Saya tuh bagi mana mengaraja Tuhan pikiran kami. Marhide tu din lama tu si kami di hatam. Jalan di baru itu pilihan lawan mengulang usaha dengan sikap kembali. Mengasah Kristus Yesus martani akan. Amin. Orang semakin sempurna. Uriya Tuhan akan dilakukan jamita di kita sadari iman di minyak maru surat di Testament bidu orang berwalu membuka masian ayat 25 sahamuli ayat 70 tajama akan mengenang sejarah responsoria lunga di idana sida alwi bata habomot ni raja batasan hamilete Pinuji manana batasan akan hutan Tuhani hamu akan nasian bagi Israel. Di tona dewata hagulun saya berhubui maaf na binatupang Tuhan. Saya juga lima bayan dari Yodi akajumi na markorokoro rapot akan hidupnya masuk asal hidupnya sida patu mengalir jumpa bahan tiba masyarakat langsung akan mengkalmu menang suun. Hamu akan di dalam Edeho kamu madewatan pada kamu mapan kinaluan memuji Tuhan. Saya yang hamu maha hormat untuk lebatan hamu yoneiro monggo Israel jangan dapat kebijaksanaan hidup hamu warna. Iman sehatna. Mulia itu harta dari Tuhan Yesus Kristus. Harta dari mata kita di partikian namun ima bagian lawan ulu nama cai besar. Allah seluruhan di bangsa Israel di tengah-tengah sida debatan maringana. Di pandalu Poti perbatasan negara simbol mana bahwa dari situ dewata itu matang di bangsa Israel. Tapi perjanjian itu menjadi simbol kehadiran. Mau di tengah-tengah situ di perbatasan di pos marohani bangsa itu. Anak mau bertemu siapa situ di perbatasan di Fitur rumah susah manusia. Anak ini mau lompat orang pasti mau nanggung sidang. Nah kape boido hatang berada di sidang. Anak solusi di tengah-tengah sidang. Gemar pak kurangi mah mau lompat orang pada sidang pasti tahan. Anak itu kok do poti perbadanan on ai di ibarat to do molo nunga di si poti i di sima debata berarti molo dang di si poti i dang adong debata rap do nasida
Jadi uju disakapi Raja Daud dope pajong jokon bagas coro alai anggo hatu tulusna di masa si Salomo do. Ala dipikiri Raja Daud ditikii bahasa moloau nungamar istana megah sudah dengan tempat yang permanen HP batasa diri ditedda dope bana. Naing manian dohot adong ingananna na permanen. Bagas perjupangan dohot debata. Alanido di masa si Salomo tulus mei. Laho mabuan poti parpadananon tu Jerusalem. Laho pasahat tu bagas cori gabe inganan ni poti parpadanon inganan perjupangan dohot debata. Di bagasan olop-olop do bangsoi. Dengan arak-arakan kemenangan Allah. Di bagasan lasni roha nama caibalga. Ido bahen na idoko nakaningan di bagasan turpuk tahiya kamanginang. Nunga di ida nasida habobongot mu ali debata. Habobongot ni debata kurajaku tu bagasan habadion nei. Habobongot ni debata tu inganan nabadian di guarana. Poti parpadana ni sahat matu inganan nang ni paulii. Olop-olop nama caibalga doon. Lasni roha nama caibalga. Ido bena secara bersama-sama dibahed do arak-arakan. Molo Alkitab dibahed judulna oleh Lai. Arak-arakan kemenangan Allah. Habobongot tu bagas habadiaun mangolopon hamonangan. Ima molo dibahen di Bibeltai. Di bagasan lasni roha dipatuduna sida doi. Di nama buan poti itu bagas core. Ido ben na idoko nakaningan di bagasan turpuktai. Aka pared di jolo mardalan. Dohot nang disi aka namar baju nama malu dohal. Dohot nang aka parsarune pe di tonga-tonga. Secara bersama-sama, secara serentak. Dipatuduho kalakido lasni roha marhite pesta na balga. Di jauh parmusik nga. Ijo paredena. Marlas ni roha na sida marulau ditiki. Ala memang hamonangan ni dirajumi na sida do, dipakel lahon na sida do, jala dihapor siay na sida do, silehon-lehon ni debatado i. Na didongan ni debatado bangsoi uben na monang na sida. Jadi haroro ni debata di tonga-tongan di bangsoi itu merupakan sukacita yang luar biasa. Karena sumber kemenangan itu adalah dari Tuhan sendiri. Dilasni roha masuk tu bagas coroi, di olop-olop na pinatupan ni bangsoi, di patuduhon na sida do, pabua dangadong naso parsidohot, alai suredohot, ay molidok ko penakani nga di si Benjamin dohot Juda, perwakilan doi, sian suku na tinggal di selatan. Jala Jebulon dohot Naptali pe, perwakilan doi, sian utara. Sian utara satu selatan. Secara geografis dari semua wilayah. Ala siap Benjamin dohot Juda dotong. Haroroan ni Raja Daud. Songoni dohot si Saul. Nah jumlah penduduknya sedikit. Tetapi raja yang pertama Israel diambil dari sana. Berbeda dohot Jebulon Naptali. Jauh lebih banyak dari suku bangsanya. Namar lapatan sian na Mekmet pe sahat tu nama godang. Sian nautik pe sahat rodi na balga. Sian utara sahat rodi selatan. Sude makalason. Hamonangan na pinatupan ni debata. Itong-atongan ni bangsoi. Dangadong naso parsidohot. Sude dohot. Sude rak marlas di roha. Sude ambil bagian. Semuanya merasakan sukacita. Karena kemenangan yang Tuhan berikan. Sukacita karena Tuhan hadir di tengah-tengah bangsa Israel. Ido bena molo tabereng duduk di turpukia kang manginang idoko do bolo aka bangso na asing. Idoko pede 30 sadai saya songgahi ma buaya na ditolongi. Gobarat doi tu bangso na kuat ima Misir ditikii. Bangso Mesir ala memang musuh ni Israel do ditikii. Aido masana molo di zaman perjanjian lamon. Bangso maraloho naka bangso do pena. Jala marhite pangurupio ni debata boy na sida gabe maraleal gabe makamonakon
aka parsauran rap dohot aka bangsa na asing. Ido benna bangsa Ethiopia pe di pasaha do songon aka tupak na sida aka silehon-lehon na tu bangsa Israel ditiki laho pajong jokon bagas coroi. Aka manginang hurian itu hatta tabereng ma di pesalmenon pabua olop-olop las ni roheipe diaraho donang tuaka bangsa na asing. Asa parsidoho nian aka bangsa na asing mamuji dohot pasangapon debata. Idoko do di bagasan turpuktai aka manginang molo tabereng muse ibana dia pangarahonon na di ayat 30 hamu alia kaharajaon di tanoon edeho kamu madebata palu hamu ma parhinaluan mamuji Tuhani. Songoni di ayat 36 pinuji ma debata. Selalu diarahkan untuk memuji Tuhan, bernyanyi dan bermasmur bagi Tuhan, menyaksikan segala kebesaran dan perbuatan Tuhan di tengah-tengah kehidupan bangsanya. Aka manginang tabereng ma marhite hata ni debata di parsaurata di partikianon disude aka panadayon ni bangsai maradopo debata dohot dilas ni rohana sida maradopo debata didoko do di ayat 35 sailehon hamuma hahormaton tu debata saileho kamuma hahormaton tu debata las ido nagabe topik ni minggu di hita di Tikion mengakui kekuasaan Allah. Buasa iko lehonon hahormatot tu debata nah hurang do kehormatan na so terhormat do debata molodang talehon hahormatot tu ibana alusna daung dang na hurang kehormatan ni debata dang na ala tahormati asagabe na terhormat ibana alai dia do na naing dohonon ni hata ni debata saileho kamu maha hormatot tu debata hormat boido tapatuduhoni songon gobaran ni ianakon maradopon na tua-tuana. Ketika anak menghormati orang tua bukan berarti orang tuanya kurang terhormat. Alai hata ridaan ni ianakon doi maradopon natorasna memang ikon hormat doi bana. Makormat dang namarhiti songon nama kormat bendera. Alai dia du neng dohonon na babua mangalehon hahormatot tu debata kita menunjukkan rasa hormat kita berarti ikon jagaot tado nama baik ni Tuhani. Kita harus menunjukkan bahwa kita sebagai anaknya menjaga nama Tuhan. Karena kita adalah orang-orang Kristen, pengikut Kristus, ikon argado di hita goar Kristeni, iko jagaot tadoi. Unang alani hita gabe tercemar goari, alai ganu pita iko majaga hodo. Asa molo ta jaga hodoi marhite ngoluta, marhite hatata, marsanga ma debatata. Nanaing dohonon na tuhita bohado awon maradopon debataku. Apakah saya masih menghormati dia? Huakui do peibana nagabe tuhaku. Bohado no yang dingoluku siganu pareon. Atik do ngalebih gumoda ngahola mamikirhon harga diriku. Mamikirhon gengsiku. Memikirkan apa kata orang terhadap saya, memikirkan apa penilaian orang lain terhadap saya, dibandingkan asa marsangap debata marhiteau. Bohado setiap pita sihut to debata mamereng hadiriot taganup di pangulaut ta siganupari maradopon Tuhani. Dipakatayokku akahata na denggado na hurok
Manang na cukup do dahot alasan saya sedang emosi, lalu sebebas-bebasnya berbicara. Karena saya seorang pemimpin lalu sebebas-bebasnya berbicara. Karena saya adalah orang tua, karena saya adalah opung, karena saya jauh lebih tua, pangkat saya jauh lebih tinggi. Kontribusi saya jauh lebih banyak. Bohado, masihkah menjaga, menunjukkan kehormatan kepada Tuhan? Atik do lebih penting au, lebih penting perasa aku, pikir aku, rencanaku. Ini yang menjadi perenungan bagi kita akan manginang. Leho kamu maha hormaton tu debata. Songon nakaningani majagahon asa totong marsangap Tuhani marhite ngoluta sigano pare. Las disope di patuduho do ikotubu do biar niro hadihita maradopon debatata. Sotungga beto isro hatta di pangajaran nasian hata ni debata. Songon lapatan ni patik na papau paton nakaningi. Ay di patik pau paton nakaning di paingot do. Asa tapar badiai ari nang pinili ne bataon parsaurata da hotibana. Di partikian naingon sa sitong nadang adong beboya lasan dang merminggu au dang palamar saurau. Ayo sebuah pehita tu bagas coro boy do marsaur marhite online. Atik do na lebih ta prioritaskan. Aulo kuan non, target tuan non. HP boy do sa sitong natik kita rutu bagas coroon. Atik do dang ngolo hita terlewatkan. Mumpung adong liburan, adong muse mas sponsorin nate. Ia molo beribadah di tempat na di kunjungan na. Ale molo hola blas do sama sekali gabi dang adong parsauran na. Bohado na patuduhon hahormatot tu debata. Bohado na mangalehon hahormatot tu debata. Mamaralo molo tuaka pangalaho nasi songoni. Alani do akan manginang naing ganupi tadi arahon. Patuduhon hahormaton ope dada hola majaga hata. Dada hola majaga na diaka parangeta. Alai roha doho pikirat tape iku jaga honota do. Iko marsangap do debata marhite hadiriota. Nuaingon boy do konota sekarang orang muda-muda sekali mengambil keputusan, mudah sekali untuk menyimpang dari firman Allah. Ngamur-amur rabe. Kadang dang pala pertimbangan ate cukup dodohot pembelaan diri sendiri atas nama HAM, atas nama perasaan saya, atas nama kesehatan mental saya. Dang pala dong be nabagas laho manibangi bohado tujuanon. Sudah lebih gampang untuk mengambil keputusan-keputusan yang memang dang balga pakorhon na manangdangi sa sitong na ikom masa itong ngani pardalanan ni nguluna. Namayut musiaka manginang taringot tu na mangalehon hahormatot tu debata di bagasan sedarion di minggu mare-mare mahita. Minggu palmarum. Bido benaga biadong dekorasi na mungkin di kursita saat tu kursi dibayan aka daun-daun palmaon. Jadi mulut ajahan akaning epistel tai dibahed do ditiki manomu-nomu haroro ni Yesus tu Jerusalem. Ay nunga dipikiri bangso Israeli na malua na manasida sian bangso Rom. Bangsa Romawi tidak lagi menjajah mereka karena mereka punya seorang raja, punya Mesias yaitu Yesus Kristus yang punya kehebatan luar biasa. Tidak hanya menyembuhkan orang yang sakit, tapi dia juga membangkitkan orang yang mati. Sosok pemimpin demikian sudah lama dinanti-nantikan. Jadi berharap do bangsa Israel, Yesus ma raja non na manguluho kalakim marporang dungi monang gabi kembali ma kejayaane seperti masa-masa Daud, seperti masa-masa Salomo. Tapi ternyata kehadiran Yesus di atas ni halo dedo
mabuan hadameo do, dada mabuan parporangan. Balua hojol siap perhatobanan ni dosa do, dada sian penjajahan Rom ditiki. Berbeda dona pinikiran ni bangsa Israel, dohot rencana ni Yesus, dohot sakap haroro ni Yesus. Dina mangolopi dina las rohana sida, roh Yesus tu Jerusalem, dipakai nasida do aka mare-mare. Ido nasida do hosianna, balua mahami lapatanna, di paso-paso mana roh marhite-hite guarni Tuhani. Mereka menyambut Yesus dielu-elukan dengan penuh sukacita, dengan seruan ipabeni nasida ma aka mare-marion. Napa tuduhon di bagasan las ni roha, di bagasan olop-olop do nasida majakon Yesusi. Di hari Jumat naneng roa manginang masuk mahita tu parningotan ari hama mate ni Tuhan Yesus. Oma minggu-minggu parpudi dihita di minggu pasion mangingot songo dia do boratna si taonon nani do pani Yesus humokopita. Begitu besar pengorbanan Yesus Kristus. Sampai tersilang ibana humokopita akajolma pardosa. Taingok madirita songo nakaningani. Nunga boha au maradopo debata. Debata Yesus Kristusi humoko pau do ibana. Di ayat 36 irokodo rosian inganan na akan abadiai. Nasuntibul do dia Allah yang maha dahsyat. Rosian habadiaon holan laho makokopita kajol mabardosa. Dia datang bohado panomuku tu debataku na manadikon hasangaponna manadikon hamulionna asa malua au jolma pardosa. Bagaimana saya harus menyambut Yesus Kristus sang penyelamat? Molo di halak Israel nakaninga di episteli marolop-olop do nasida. Sampai dipabuati do mare-mare. Mereka mengeluh-keluhkan Yesus. Buha doa nuaing. Hari Jumat malang marningoti. Pakokopon nama cai balgai. Buha doa. Bagaimana saya? Di hari-hari di bagasa tahun 2025. Di momen naik ko merenungkan bohado si tahun ni Yesus lahu moko pau. Tagamo do dang adong dope biar di bagasan roha. Tagamo dope hola mga sahon pikiran niba mangadopi ari-ari ningolu niba. O mana sinunggulan na tuhita kamanginang. Jakom ma Jesusi, unang say tulak. Mari membuka hati menerima Yesus. Jangan mengeraskan hati. Marhite narodo ibana. Ay palmarmon daun palmon digobar honodo keadilan, kebaikan, kebijaksanaan juga ini menjadi simbolnya. Jala hata ridaan nilas ni roha majakon na manguluhodo dipakai mare-mario di pada narubi. Bohado las ni rohaku majakot Tuhaku yang telah memberikan keadilan kepadaku, yang telah memberikan kebaikan, yang telah senantiasa memelihara kehidupanku. Naung pada dehut inganan nama notong diau, nama kaholong yau so mamereng. Iseau bohado panamuku dituhaki naing masongon aka bangsa Israel nakaninga manginangate dalam sukacitanya karena Tuhan hadir di tengah-tengah mereka. Ibai kalakido pesta nabelga mar musik nasida mar godang maredei nasida. Dang neng dohonon na
dana hormata gai marmusiki mada marko dangi dangina di dahonna. Tetapi senantiasa menyaksikan Tuhan dengan bernyanyi. Nyanyian yang dimaksudkan adalah nyanyian baru, bukan karangan baru, tetapi dengan menyanyikan lagu pujian untuk Tuhan, memberikan semangat baru bagi kita. Gabe dipai baru pikirat tak, dipai baru lasne rohatta marsaor doho debata, dipai baru masude akasongo dia do, nanaing sipatu pota dingoluta. Senantiasa dengan sukacita, bersama dengan orang-orang sepersekutuan, bersama dengan orang-orang yang mengenal dan menyaksikan kebesaran Tuhan, menunjukkan ekspresi sukacita itu. Ay mula dong parusina, adong paredena, adong panortorna, kebersamaan dona nang dohononna, keharmonisa dona nang dohononna, saling mengambil bagian idona nang dohononna. Berarti ekspresi sukacita, hataridaan nilasni roha majako Jesusi, mari hidup bersama, mari hidup rukun, mari memulai dengan hidup yang baru. Karena dengan demikianlah Kristus bisa berdiam dalam hati kita. Ay molo nunga diingani de bataro hataon, adang para bola-bola to benaharuar siyak kita. Dang hata na susuman be, dang pikiran na pauruhod donga be, alay dame nama, kerukunan nama, keharmonisan nama, sude nama lapa tuduhon, basa do de bata, parasiro hado de bata, dihaholongi de bata hado hita, pantut mahita marpal marum. Aido hataridan ni nama kaholongi de bata, ala memang balgado na pinasada de bata pako kopon na suboi tarabalos sita do na pinatupani tuhatay. Sokaldo de bata, rosian inganan nakana badiay, de bata ni Israel do ibana, silehon hagogoon, dohot hamuliaw tu bangsoy, pinuji ma de bata. Manarita do, balgado si taunon ni Jesus, lahu mokopita. Sebagai pengikut Kristus juga, tidak semerta-merta berbahagia, senang-senang setiap hari. Ada juga pergumulan kita yang kita hadapi. Alai hata ni debata madoko tuhita, debata tai, tuhata Yesus Kristusi, silehon hagogo odo ibana. Sumber kekuatan kita hanya berasal daripada Tuhan. Alani, unang adong, nagabe marsak, nagabe madele, nagabe say mga ripola si taonon na naborat. Alay Roma tu Tuhani. Datanglah kepada Tuhan, karena dialah sumber kekuatan. Allah debata nasokal debana, Allah yang maha dahsyat. Karena itu kita diarahkan dalam minggu Palmarum mengakui kekuasaan Allah. Ay molo ta akui do debatata parhuaso, mengakui kuasa Allah berarti saguru di ibana dongoluta. Ay do nakaning diturpuki. Semua bangsa tunduk kepada Tuhan. Harus sudah bangsa uduk tu ibana. Saguru di ibana do. Kenapa sulit untuk datang kepada Dia? Meminta kekuatan kepadanya untuk menolong kita. Meminta pertolongannya sehingga setiap kita memenangkan pergumulan kehidupan ini. Asa sahatujung na hita. Ala duk say hamateani. To luarinay diraya homa Paskah. Namar lapatan haheheon ni Yesus. Mo nang maralohon dosa dohot hamatean. Dalam artinya habis proses hamoloni adong domun setikina iko jupangan lasne roahita menjadi pemenang. Asa molo manaon si taono pedi bagasa tikyon. Yesus juga merasakan yang demikian. Mengalami hal yang demikian. Dia menjadi teladan bagi kita. Aidung pemate ibana. Marsangap ma dihamulion nama muse. Dung tarayahon di Paskah. Senantiasa punya pengharapan yang baru amanginang.
bahwa di waktu yang akan datang sesuai dengan waktunya Tuhan, kita juga akan menerima sukacita yang baru, sukacita yang besar daripada Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat tema di hoa limang pardenggan basa di hatam na kutanyo kami di bagasan minggu sadarion. Marlasnya roha hami, ala rodoho makaholongi hami makukupam ya kajol mapardusa. Ala ni pakaholongim do pakokop mo di hami, jupanga kami di ngolu na baru. Ala ni di partikianon, sailang patao mahami, marhite to dim na badiay di kanupami marsada-sada, patuduhon hahormaton nami to depanmu. Asa marhite ngulu nami na mardalan ho Bartolo moniroham, di ida na humalia kami ma, hami matutu hapatarammu, lamar sangap warmu marhite ngulu nami, asa ganupami alemang pardenggan basa, marlas ni roha laho mangului ho ganu pari itong atongan ni pardalanan ni ngulu nami. Di partikian ope totong maho pasahatami tuho hami salhu na nama dohoti parmingguanon. Asa ho malemang pardenggan basa nama dongan ni hami di ngulu nami na mga leo na hipaso na gajang ni umur di hami na mga ramoti ganup akaw law nami gabi talupami marlas ni roha ala ni panarihonom mo itong atongan ni ngulu nami. Jala dia ka keluarga nami penang ruas ni huriam na sorap do tami di partikianon ramoti sarihom manang nasida totoo nga lemang pardenggan basa tutiki na mangyuton marpakirimo kami buira marparsaoran do nasida mamuji pasangapoko di bagas coromon nang dingulu nami sigano parepe dia ka ruas ni huriam na hurang hipas pamatang nasida manang di pemulihan di bagas satikyon totong do pasaton nami tu adepanmu. Ama nami amang situa junjungan siregar, ama nami amang Jonathan Hutagaul, songoni nang inang nyonya Silaban boru tarihoran, nyonya Tampu Bolon boru Simamora, nang nasuhago hara kami na sida ganup sada-sada di partikianon, sayho malemang pardenggan basa, nama daw ni na sida salhuna, tutiki namang ihuton marahi pason sudaya karuas ng paralo ni huriami, manguruti ragam nyaka ulaw na sida. Nang di ruas ni huriam na berduka di bagas satikyon, ima keluarga amang manulang inang boru simbolon, songon inang keluarga amang Simamora inang boru sibarani. Di nang jumulo maru jumulo na tua na sida di tiki na salpo. Totong mahu pasahatam itu ho sudai keluarga na sida. Ho mana mga puli, ho malam parguguihon, jalan na mga leon aka silas ni roha, sika ni aka nalungon nitong atongan ni pardalanan ni ngol na sida saluna. Nang di ruas ni huriampe na baru pida, ima keluarga amang Tampu Bolon inang boru huta julu. Totong mau pasahatam itu ho, asa di ngalan na baru pe, gabi ruas na mangulu na sida, jalayan ako nang binasa-basa mo petong atongan ni keluarga, ibermagodang ma di bagasan pangaramotyomu. Nang dia karuas ni huriampe na mangadu piragamnya kahamolon, totong tuo pasahatami, sailehon gugunay baru alemang pardenggan basa, patugu haporsyon na sida, patudu dalan sidalanan na sida, say pajupakon dohot akka jol manaburju na sida, asaboy alemang pardenggan basa na sida makamunakon, salhu taka paraluani, jala tutiki na mangihut rak mamuji pasangapon guar muhami saluna, ala ni panarihonom itong-atongan ni pardalanan ni ngulu ni aka ruas ni huriam. Di aka basa-basa sampai nang pinasahat mo di hami, tarlemo binang di aka ruas ni huriam na majalo ulang tahun kelahiran nang pernikahan pe di hari sadarion nang 1 minggu na nengro. Totong tutangamo pasahat kami na sida, lam tabay mali amang pardenggan basa gajang ni umur nang ahipason. Dohot aka paso-paso mitong-atongan ni ruas ni huriami, asalam marsangap guarmu, marhiting ngulu ni salhut akar ruas ni huriam. Nang tarlumobi itong atongan ni rumah tangga pe, lam tabay aka holong ni roha. Asa ganup aka keluarga Kristen alemang pardenggan basa, hapataran ni holong ni roham. Asa dauma aka badai itong atongan ni aka keluarga, songoni nang aka roha diri pe. Ale amang pardenggan basa, totong ma tutangam ho pasatami salhut akar ruas ni huriam. Aka name tibur magodang ma, na di bagasan nakaparsikolan sa totong di bagasan haipason
habis taran nang habis suko na siya ko. Songoni nang diaka na di parkarejo ape, ramo ti jala dongani salhu na mangulaw na kaulaw na, asa di bagasan biar midaho. Diaka ama dohot ina pe diganup akaulaw na sida, ditongan ni keluarga, ditongan niya kaparkarejoan yang diaka na humaliang, bisuk na siya ko, gogo na siya ko alemang pardenggan basa, totong sahat tu ganup aka ruas ni huriami. Diaka na tua-tua nami pe, totong lehon hai pason ng gajang ni umur. Silas ni roh hadi na madala ni hatuaw na sida. Asa siya na met sa haturo na magoda kami. Maka tidak ko denggan ni basam. Itong atongan ni pardalanan ni ngul nami. Tarlumobi manang dia ka na po subulong ni huriam. Totong mapajupak ko na sida. Dia ka sirokap ni todina. Dia ka na talup laho marhasohotan. Asa totong di bagasan las ni roh salhut aka ruas ni huriami. Alea mang pardenggan basa totong do tutangamu pasato nami. Salhut aka ulaw na nang sipato paon ni huriam. Di tingkat distrik Pesong nang ditonga-tonga ni huriam HKBP Balikpapan Baron. Tarlumobi ma dinalaho patupahon ibadah pasyon. Perayaan Jumat Agung. Songoni nang di perayaan Paskah. Hupasahatami matutangamu. Luas mamardalan di bagasan dame. Dohot las ni roha. Nang di bangso nami Indonesia pe totong hupasahatami tuho. Tarlumobi nang hutan nami Balikpapanon. Humana madongan ni salut aka pangkonggomi nami nang aka masyarakat na humalia kami pe. Di bagasan hadameon. Doho las ni roha mahami saluh na manguduti aka ari-ari ni ngulu nami. Hinurhon ni pangarang mo tiyomu. Dohot pajagamu. Alea mang pardenggan basa. Tutangamu ma totong hupasahatami. Ganub aka sakap nami. Tarlumubi makatangyang nami na kupasahatami di bagas yoromon. Nang si ganub hari pe. Naku pasahatami ditongan diganup aka bagas nami nang diinganan na hupili tami pe. Pos roha nami aleng pardenggan basa paeleng mudo pinggol mula tumangihon saluh nai. Alahu boto hami balgado holong ni roham di hami saluh na. Mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami tuho. Amin. Tapasahat maka manginang amplop dana tu operasional ni huriata huhut mahita maredesian bukede nomor 525 ayat sada dohot udukna.
tatangnya koma peleata. Ale debata amanamina di banua gijang. Hodo hararuan ni salhut seleho-leho na denggan dohot na sa ulibasan na mauliutus. Hupasata mi masian na nelehon mi tuhami pelean nami tuho. Sejalo may gabiwap na huchus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa parhasya kami peleanon. Pati buluhon harajon umritongatongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalah mutadahami godang ni seleho-leho mi tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamina di banua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai roma harajonmu, sesaut malomone roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodako Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana mida hita. Di dopako Tuhan debatama bohina tuhita jala di pasahorhon madamena tuto ditabe. Amin.